što ste došli ovdje večeras usprkos kiši i usprkos Ligi prvaka. To je stvarno pohvalno. Okej, ruke su tu! Ej, moja dušice, izbaci dubice iz svoje lipe, lude, plave glavice. Ne budi dite, obuci papuče, ostani kod kuće, nježno bez zagrni, ponašaj se prirodno. Baci čašu visoko, paš se na to. Granu vatru, stoljeće sva, baci mene od sebe, ne griješim ja. Okej! Rekla sam mu da ga volim, da mi srce krvari, a on meni kako molim, kada srca nemaš ti, a ja, još se puštam, vjerujem u sve, a ja, još se gutam, ima gadna nalika, neće više vola, voljeti do bola, ova više nema srca. Neće više vola, plesat polugola, momci sa mnom ne plaću, ne plaćem za njima ja. Jeste vole! Da, mogli bi jedno pismo koje sam napisala prije jedno 11 godina. Prepoznat ćete, ja se nadam. Onako malo... Kad sam bila i obuk djevojka. Kako nisam prije shvatila ko mi je one